La nuit semble plus douce quand on cesse de lutter contre elle. Il y a des heures où le silence ne nous fait plus peur, où l'on sent en soi une fatigue ancienne, une lassitude qui n'est pas seulement la nôtre. Dans cette obscurité, chaque souffle ressemble à un aveu. Alors, ce soir, laisse-moi te parler comme on parle à une âme perdue dans le brouillard. Parce que toi aussi, peut-être, tu portes encore un masque. Et toi, sais-tu encore qui tu es, ou seulement ce que tu montres? Cette question, je ne la pose pas pour avoir une réponse. Je la pose pour qu'elle reste en toi, comme une épine douce, quelque chose d'assez inconfortable pour te rappeler qu'il y a peut-être un secret que tu refuses de dire, même à toi-même. Je te regarde, toi qui écoutes, et je vois un visage. Il est beau, contrôlé, presque parfait. Mais je me demande, est-ce encore toi? Ou juste le reflet d'un visage que tu crois devoir porter? Depuis combien de temps déjà fais-tu semblant? On dit que les masques sont nécessaires. Et c'est vrai. Sans eux, on ne survivrait pas longtemps dans le tumulte du monde. On les façonne avec soin, pour ne pas décevoir, pour éviter les griffures des autres, pour ne pas être rejeté. Mais à force de sourire sans sincérité, à force de jouer des rôles, on finit par ne plus savoir qui tient vraiment le script. C'est là le paradoxe le plus cruel de notre époque. Plus on se protège derrière une image, plus on se sent fragile derrière elle. Moi aussi, je l'avoue. J'ai porté le mien si longtemps qu'un jour, en me regardant dans le miroir, je n'ai plus reconnu celui qui me fixait. Ses yeux étaient éteints, et j'ai eu peur. Peur que ce visage soit déjà devenu ma peau. Peur que le mien, le vrai, ne sache plus revenir. Alors j'ai continué. Parce que c'était plus facile. Plus facile de jouer que de tomber le masque. Dis-moi. Quand as-tu pleuré pour la dernière fois sans chercher à cacher tes larmes? Quand as-tu crié sans honte? Quand as-tu aimé sans retenue, sans te demander ce qu'on allait penser? Peut-être que tu ne sais plus. Peut-être que tu t'es habitué à ne pas déranger. À sourire pour ne pas inquiéter. À mentir sans même t'en rendre compte. Et si je te disais que tout cela laisse des cicatrices? Invisibles, peut-être, mais profondes. On finit par se convaincre que le masque, c'est nous. On le porte en dormant, en rêvant même. Jusqu'au jour où il craque. J'ai parfois peur d'enlever le mien. De peur que le visage en dessous ne soit plus qu'ombre. Parce que derrière ce masque, il y a tout ce qu'on a refusé d'être, tout ce qu'on a piétiné pour plaire. Et cette ombre grandit, patiemment. Elle nous attend, là où nous avons cessé de la regarder. Je me demande, si tu pouvais l'enlever maintenant, que verrait-on? La peur? La colère? La tristesse d'un enfant? Ou simplement le silence d'une âme qui a cessé de croire qu'elle mérite d'être aimée pour elle-même? Oui. C'est une question que je ne devrais pas poser. Parce qu'elle brûle. Elle dérange. Elle ne laisse pas tranquille. Mais c'est peut-être nécessaire. Parce que quelque part, derrière le mensonge que tu montres au monde, il reste quelque chose de pur. Quelque chose de fragile, qui ne demande qu'à respirer à nouveau. Parfois, je me demande, si ce vrai visage avait cessé d'attendre? S'il était déjà parti, lassé de toi? Et si, demain, tu n'avais plus rien à enlever, plus rien à retrouver? Est-ce que tu aurais encore le courage de vivre? Ou est-ce que tu continuerais à sourire, à jouer, comme si de rien n'était, même si, au fond, tu sais que le vrai toi est déjà mort, et que personne ne l'a remarqué? Je ne sais pas. Peut-être que toi non plus. Mais il y a des nuits, comme celle-ci, où le masque glisse un peu. Et dans ce bref instant, j'ose espérer que tu le sens encore, quelque part sous ta peau, ce visage oublié. Alors, dis-moi. Et si ton vrai visage avait cessé d'attendre? Il y a, en chacun de nous, un silence qu'on n'ose pas nommer. Un silence qui nous suit comme une silhouette sur les murs, une présence dont on détourne le regard pour continuer d'avancer sans se troubler. Pourtant, ce silence n'est pas vide. Il est peuplé, peuplé de tout ce que nous avons rejeté. De tout ce que nous avons appris à mépriser en nous-mêmes. On l'appelle l'ombre. Et elle t'attend. On croit naïvement qu'il suffit de ne pas penser à quelque chose pour qu'il disparaisse. Mais l'ombre ne disparaît jamais. Elle s'épaissit, elle se tapit dans le coin des rêves, elle murmure dans la fatigue. Et, plus tu la repousses, plus elle prend de la force. Comme une bête affamée que l'on garde enfermée, elle apprend à hurler en silence. Jusqu'au jour où tu la sens respirer derrière toi. Il y a des colères qu'on ne veut pas reconnaître, alors on les recouvre d'un sourire. Il y a des désirs qu'on juge honteux, alors on les enterre sous des principes. Il y a des peurs qu'on maquille en courage, parce que la faiblesse fait trop peur à montrer. Et chaque fois qu'on refoule une part de soi, elle tombe dans ce puits noir. L'ombre ne demande pas la perfection. Elle réclame juste d'exister, même dans l'obscurité. C'est un paradoxe cruel. Plus tu prétends ne pas avoir d'ombre, plus elle se manifeste à travers toi. Dans tes paroles aiguisées sans raison. Dans tes jugements sévères sur les autres. Dans ces nuits où tu te réveilles en sueur, sans savoir pourquoi. À force de fuir la bête, tu deviens sa proie. Et, un jour, tu te rends compte que tu ne marches plus tout à fait seul. As-tu déjà regardé un miroir dans le noir?
Les traits deviennent flous. On croit distinguer un autre visage derrière le sien. Peut-être est-ce elle, cette part de toi que tu refuses encore. Quand as-tu parlé, vraiment parlé, pour la dernière fois à ton ombre? Elle n'est pas ton ennemi. Elle ne demande pas de vengeance. Elle est simplement la somme de tes blessures non pensées. Et c'est là qu'il faut du courage, un courage plus rare que celui qu'on montre au monde. Un courage de descendre en soi, de tendre la main à la bête pour la caresser plutôt que la combattre. On dit que le feu purifie. Mais l'ombre n'a pas besoin d'être brûlée. Elle a besoin d'un nom. La nommer, c'est lui retirer son pouvoir de terreur. Lui parler, c'est la rendre humaine. Parce qu'en vérité, elle est toi. Juste toi, dans ce que tu n'as pas voulu être. Je ne prétends pas que ce soit facile. Je ne prétends pas que ce soit sans douleur. Mais il y a une étrange paix à oser regarder ce que l'on croyait devoir fuir. À accepter que la lumière ne guérit pas tout, qu'elle laisse toujours des coins sombres. Et dans ces coins, peut-être quelque chose d'essentiel. Alors ce soir, je te pose la question que tu n'as jamais voulu entendre. Et toi, quand as-tu parlé pour la dernière fois à ton ombre? Peut-être la trouveras-tu derrière ce miroir brisé, dont chaque éclat renvoie une version que tu ne voulais pas voir. Peut-être qu'en recollant ces fragments, tu découvriras enfin un visage que tu croyais perdu, ou un silence qui ne fait plus peur. Parce qu'il arrive un moment où l'on comprend que l'ombre n'était pas là pour nous détruire, mais pour nous rappeler que l'on ne devient pas entier en choisissant un seul côté de soi. Et dans ce miroir brisé, peut-être qu'au fond, tu n'as jamais cessé de t'y chercher. Il y a des forces qui ne sont pas des vertus. On les appelle courage, résilience, ténacité. On les porte comme des médailles invisibles sur nos poitrines, on les montre au monde comme des armures étincelantes, mais personne ne se penche jamais pour voir ce qu'elles dissimulent vraiment. La force, dans ce monde, est devenue une prison dorée. Elle nous tient debout, oui, mais elle nous dévore lentement de l'intérieur. Je t'observe, toi qui avances la tête haute, et je me demande si tu le sens. Ce vide, sous tes pieds. Ce gouffre sans fond, prêt à t'engloutir dès que tu détournes le regard. Il est là, il te suit depuis longtemps. Et toi, tu continues à sourire. À dire que tout va bien. Parce qu'il faut être fort, toujours fort. Même quand plus rien en toi ne croit à ce rôle. Il y a une lassitude que personne ne devine. Elle ne crie pas, elle ne pleure pas. Elle s'installe comme une fatigue sourde dans tes gestes, une ombre dans tes pensées, une absence derrière tes yeux. On t'a appris que te plaindre serait un aveu d'échec. Alors tu serres les dents. Tu accumules les coups. Jusqu'à devenir étranger à toi-même. Jusqu'à ne plus savoir qui, derrière cette façade, demande grâce. Peut-être n'es-tu pas faible. Peut-être es-tu simplement fatigué d'être fort. Cette idée flotte en moi comme une confession qu'on ne dit jamais à voix haute. Parce qu'être fatigué de tenir bon ressemble trop à une défaite. Mais ce n'en est pas une. C'est juste, humain. Regarde au fond de toi. Il y a un endroit sec, aride, qui craque comme une terre oubliée. Plus tu fais semblant que tout est sous contrôle, plus cette sécheresse gagne du terrain. Jung avait raison, à nier notre besoin d'intériorité, on se condamne à la crise. Et plus la surface semble parfaite, plus la chute sera brutale. J'ai vu des hommes solides s'effondrer dans le noir. Des femmes rayonnantes disparaître dans leur propre silence. Tous avaient en commun cette même fierté maladive, cette incapacité à s'arrêter, à demander de l'aide, à écouter la voix fragile en eux qui murmurait pourtant « Je n'en peux plus ». Dis-moi, quand as-tu pris le temps, la dernière fois, d'écouter ce murmure? Peut-être qu'il est déjà devenu un cri, étouffé sous ton masque. Peut-être qu'il t'attend, la nuit, quand tout le monde dort. Peut-être qu'il tremble encore, au fond du gouffre. On croit que la force est une ascension. Mais parfois, elle ressemble davantage à une chute lente et majestueuse. Comme un arbre immense, droit et magnifique, dont les racines meurent doucement dans l'obscurité. Et tout en haut, les branches brillent encore. Les feuilles bruissent encore. Mais dans la terre, déjà, la sève se retire. Ce vide, tu le connais. Il est là, chaque fois que tu souris par politesse, quand ton cœur n'y est plus. Il est là, chaque fois que tu dis oui alors que tu hurles non, chaque fois que tu continues à courir sans savoir pourquoi. Il est là, invisible, mais il grignote ton âme comme une bête patiente. Peut-être que tu le sens déjà, dans tes silences plus longs, dans tes soupirs plus lourds. Ce vide n'a pas besoin de cris. Il s'installe dans l'absence. Dans ce que tu ne dis pas. Dans ce que tu ne veux pas voir. Et ce soir, peut-être qu'il est temps de l'admettre. Que sous tes pieds, quelque chose s'effrite déjà. Que tu n'as plus la force d'être fort pour les autres. Que tu n'as plus la force de faire semblant pour toi. Laisse cette pensée flotter un instant. Regarde-la. Elle ne te détruira pas. Elle est juste vraie. Et dans ce qu'elle révèle, il y a déjà une forme de tendresse. Comme si, même dans la chute, il était encore possible de respirer. Sous tes pieds, le gouffre attend. Et toi, tu n'as plus besoin de lutter contre lui ce soir. Peut-être qu'il suffit de le reconnaître. De le laisser être là.
Comme les racines d'un arbre, invisible, qui apprennent à renaître dans l'obscurité. Il arrive un moment où l'on ne peut plus fuir. Pas parce que l'on devient soudain fort, mais simplement parce qu'on est trop las pour continuer la lutte. Ce moment-là, il est étrange. Il ne ressemble pas à une victoire, ni même à une défaite. Il ressemble à un soupir. Un abandon. Et dans cet abandon, il y a quelque chose de presque sacré. Dans le silence, quand tout le vacarme du monde cesse enfin, on découvre que l'ombre n'est pas aussi sombre qu'on le croyait. Elle n'a jamais voulu nous engloutir. Elle attendait juste qu'on la regarde en face, sans peur. Et c'est là qu'elle se transforme. Sans violence, sans éclat. Comme une étoile discrète qui se lève dans un ciel d'encre. On a peur de ses failles. On croit qu'elles nous rendent indignes, fragiles, seuls. Mais ces fissures dans la carapace, ce sont elles qui laissent passer la lumière. Il faut parfois se briser un peu pour laisser entrer ce que l'on avait toujours repoussé. Il faut parfois tomber, pour voir enfin ce qui brillait sous la poussière. Je crois que c'est ça, la plus belle des métamorphoses. Quand la douleur devient enseignement. Quand la honte devient tendresse. Quand l'ombre devient lumière. Cela ne se fait pas d'un coup, et cela ne se fait pas sans mal. C'est une lente alchimie, une transmutation invisible à l'œil nu. Et pourtant, dans le secret, tout change. Jung parlait de l'intégration. Comme si la noirceur en nous n'avait jamais été ennemie, mais juste incomplète. Comme si elle portait déjà en elle une promesse, celle de nous rendre entiers. Car tout ce qu'on refuse en soi réclame d'exister. Et quand on ose enfin lui dire oui, c'est comme revenir chez soi après une très longue absence. Écoute bien, ce silence n'est pas vide. Si tu tends l'oreille, tu y entendras peut-être des éclats. Des fragments de lumière qui clignotent au loin, timides mais réels. Ce sont eux, les parties de toi que tu as exilées, qui reviennent doucement. Comme des enfants perdus qui retrouvent le chemin de la maison. On croit que la lumière vient d'ailleurs. Mais elle a toujours été là. Tapie dans les coins les plus sombres. Prête à jaillir dès qu'on ouvre les yeux. La vérité est simple, presque banale, nous ne sommes jamais entièrement lumière, ni entièrement ombre. Nous sommes la danse des deux. Et toi, qu'as-tu peur d'accepter encore? Qu'y a-t-il en toi que tu refuses de voir, par honte, par peur, par habitude? Et si tu te retournais, là maintenant, dans ce silence, et si tu lui ouvrais les bras? Il y a une beauté inattendue dans la fragilité. Comme une poterie brisée que l'on recolle avec de l'or. Comme une cicatrice qui raconte une histoire. Ce que tu caches est peut-être la partie la plus précieuse de toi. Alors je te le murmure doucement, comme une prière. Et si, toi aussi, tu étais plus beau dans tes fractures? Il est toujours plus facile de pointer du doigt. Plus simple de dire, il est lâche, elle est égoïste, il est cruel. Comme si l'autre portait en lui toute la laideur du monde, et nous, rien. Comme si ces failles n'étaient pas déjà nos failles, cachées sous des couches de honte et de silence. Pourtant, tu le sais déjà, au fond. Celui qui t'irrite, celui qui t'effraie, celui que tu ne peux pas aimer, c'est souvent celui qui te ressemble le plus. C'est un secret que nous avons tous honte de dire à voix haute, l'autre est un miroir. Et les miroirs sont cruels. Ils nous renvoient ce que nous ne voulons pas voir. Ils soulignent ce que nous avons tenté d'oublier. Chaque colère, chaque mépris que nous projetons sur eux, parle en réalité de nous. Comme des éclats d'un miroir brisé, éparpillés autour de nous, et dans lesquels nous refusons obstinément de nous regarder. Jung appelait cela la projection. Tout ce que nous refusons en nous, nous le plaquons sur le monde. Comme un peintre maladroit recouvrant la toile de ses cauchemars pour ne plus les porter seul. Mais la toile ne ment pas. Ce que tu es chez l'autre, c'est souvent ce que tu n'as jamais pardonné en toi. Ce que tu envies chez lui, c'est ce que tu n'as jamais osé devenir. Ce que tu juges chez elle, c'est ce que tu refuses d'admettre en silence. Et c'est là le paradoxe le plus cruel. Nous cherchons désespérément quelqu'un à aimer sans condition, mais nous sommes incapables de nous aimer nous-mêmes sans condition. Alors nous posons sur l'autre nos exigences, nos attentes impossibles. Comme s'il lui réussirait là où nous avons échoué. Comme s'il devait réparer nos blessures, et incarner à la fois ce que nous admirons et ce que nous rejetons. Chaque rencontre est une épreuve. Parce qu'elle éclaire une zone d'ombre. Chaque conflit est une déchirure, non pas entre deux êtres, mais dans l'image que nous avions soigneusement construite de nous-mêmes. C'est pour cela qu'aimer est si difficile. Parce qu'il faut accepter de se regarder dans le miroir de l'autre, même quand ce que l'on y voit nous fait honte. Je te pose la question que je me pose à moi-même depuis longtemps. Qui est vraiment cet ennemi en face de toi? Celui qui te met en colère, celui dont tu dis, je ne serai jamais comme lui. Qui est-il, sinon toi? Une version de toi que tu refuses. Une vérité que tu n'as jamais voulu nommer. Peut-être même une blessure que tu n'as jamais osé toucher. Parfois, quand tu croises le regard de l'autre, il y a un éclat, un vertige. Une seconde d'évidence. Tu comprends que ce que tu détestes en lui, tu le portes déjà. Et dans cette seconde suspendue, si tu ne détournes pas les yeux, une tendresse peut naître. Parce que tu sais enfin.
Que lui aussi, comme toi, cache ses failles sous des masques maladroits. Que lui aussi, comme toi, n'est qu'un écho, un éclat, une blessure déguisée en force. Regarde autour de toi. Ce sont des miroirs. Tous. Chacun d'eux te parle de toi. Et si tu écoutes vraiment, peut-être que tu te pardonneras un peu plus, en les regardant tomber, maladroits, imparfaits, humains. Et dans ce murmure gêné, je laisse cette question en toi comme une note suspendue, douce amère. Qui est vraiment cet ennemi en face de toi, sinon la part oubliée de toi-même? Il y a, dans l'ombre que tu portes, quelque chose que tu n'as jamais osé toucher. Quelque chose que tu as cru honteux, indigne, dangereux. Alors tu l'as recouvert de silence, tu l'as enchaîné dans un coin de toi. Et tu as appris à l'oublier. Mais parfois, la nuit, il t'arrive de sentir encore sa chaleur. Comme une braise qu'on croyait éteinte, mais qui rougeoie toujours dans le noir. Il y a un feu en toi. Un feu secret. Pas celui des colères qui brûlent tout, ni celui des passions passagères qui s'éteignent au matin. Non. Celui-là est plus ancien, plus profond. C'est la flamme sauvage de ce que tu es vraiment. Celle qui résiste sous les masques. Celle qui dort sous les ruines. Celle qui, même dans la plus grande obscurité, ne meurt jamais tout à fait. On nous a appris à avoir peur de ce feu. On l'a appelé faiblesse, excès, folie. On nous a dit de rester sages, calmes, normaux. Alors nous avons obéi, nous avons bâti des murs, nous avons éteint les lumières pour ne pas voir ce qui brillait dans le fond de nous. Mais la vérité, c'est que ce feu n'a jamais voulu nous détruire. Il attendait seulement qu'on se souvienne de lui. Jung parlait d'individuation. Ce mot étrange pour dire une chose si simple et si rare, devenir soi. Pas ce que le monde attend, pas ce que les autres aiment en toi, pas même ce que tu croyais être. Devenir enfin, toi. Entier. Sans rien renier. Sans rien cacher. Avec toutes tes ombres et toutes tes flammes. Il faut du courage pour réveiller ce feu. Parce qu'il brûle tout ce qui est faux. Il réduit en cendres les mensonges que tu as portés trop longtemps. Il te laisse nu, fragile, tremblant, mais libre. Et peut-être est-ce pour cela que nous hésitons si longtemps à le regarder en face. Parce que nous savons qu'il y a un prix à payer pour renaître. Les mythes anciens en parlaient déjà. Le phénix qui renaît de ses cendres. Prométhée qui vole le feu des dieux pour éclairer les hommes. Chaque histoire murmure la même vérité oubliée, ce que tu caches est aussi ce qui peut te sauver. Ce qui t'effraie est aussi ce qui peut t'éveiller. Alors je te le demande doucement. Qu'y a-t-il dans tes ténèbres que tu n'as pas encore osé réclamer? Que as-tu enfoui là-bas, sous la poussière, et qui brûle toujours pour toi? Peut-être que ce feu est sauvage, indocile, brut. Peut-être qu'il te fera mal au début. Mais peut-être aussi qu'il est la clé de ta propre liberté. Écoute, ce feu ne te demande pas d'être parfait. Il ne te demande même pas d'être prêt. Il attend seulement que tu t'avances vers lui, avec ce murmure hésitant, ce frisson humble, cette étincelle de foi qui tient encore debout dans le noir. Et si ce que tu craignais le plus, était en réalité la partie la plus belle de toi? Et si, dans l'ombre où tu n'osais pas aller, se cachait la lumière que tu cherchais partout ailleurs? Dans ce silence où la braise palpite encore, je laisse la question flotter. Comme une promesse. Comme un pressentiment. Comme un feu secret, qui sommeille encore, et t'attend. On croit toujours qu'un jour, la lumière viendra. Comme une promesse. Comme une délivrance. On croit qu'un matin, le vide sera comblé, que les ombres se dissiperont, que le masque tombera et qu'enfin, le vrai visage sourira sans peur. Mais la vérité, c'est que la lumière ne vient jamais comme on l'attend. Elle ne vient pas pour effacer la nuit, elle vient pour lui donner un sens. Regarde-toi. Regarde tout ce que tu portes encore, et qui te fait plier. Tous ces noms qu'on t'a donnés, ces silences que tu t'es imposés, ces blessures que tu caches sous des sourires qui ne t'appartiennent même plus. Tu croyais que pour mériter la paix, tu devais être fort, parfait, pur. Mais la paix ne demande rien. Elle ne juge pas tes failles. Elle ne compte pas tes cicatrices. Elle ne choisit pas tes jours les plus beaux. Elle se trouve dans l'abîme. Oui, là où tu n'as jamais osé descendre. Là où tout ce que tu redoutais t'attend, immobile, patient, avec ce regard ancien et doux qui te dit que tu peux enfin t'arrêter de fuir. Il faut apprendre à aimer l'obscurité. Non pas parce qu'elle est belle, mais parce qu'elle est vraie. Parce qu'elle te connaît mieux que personne. Parce qu'elle n'a jamais cessé de te murmurer que tu n'avais pas besoin d'être autre chose que ce que tu es. Parfois, on cherche des réponses, des explications, des clés. Mais parfois, il n'y en a pas. Et c'est cela qui apaise. Accepter de ne pas savoir. Accepter de ne pas guérir tout de suite. Accepter de rester ici, dans ce silence habité, à regarder le ciel sans demander où finit la nuit ni où commence le jour. As-tu remarqué? Dans les nuits les plus noires, les étoiles paraissent plus nombreuses. Plus proches. Elles ne viennent pas pour chasser la nuit, elles viennent briller malgré elles. Et toi aussi, tu peux briller ainsi. Pas en étant plus fort. Pas en étant meilleur. Juste en existant. Juste en restant. Juste en respirant.
Alors, ferme les yeux un instant. Sens la lourdeur qui retombe. La fatigue qui devient tendresse. L'angoisse qui devient silence. Et murmure doucement, rien que pour toi, tout ce que je suis, même ce qui me fait peur, mérite d'exister. Peut-être que c'est cela, la paix. Pas un éclat triomphant. Pas un soleil éclatant. Seulement, la douceur de ne plus avoir à se battre contre soi. Je n'ai pas de promesse à te faire. Je ne peux pas te dire que la lumière viendra demain. Mais je peux te dire qu'ici, dans cet abîme où tu croyais te perdre, tu ne seras jamais seul. Parce que chaque étoile que tu as cru éteinte sommeille encore. Parce que chaque ombre que tu as cru ennemie n'attend que ton regard pour se transformer. Et si, au fond, ce n'est pas la lumière qui nous sauve, mais l'espace que nous laissons à la nuit pour respirer? Regarde encore une fois le ciel. Obscur, immense, et pourtant, plein de lumière. Et peut-être, dans ce silence, pourras-tu enfin entendre la seule chose qui compte. Ce murmure ancien, fragile et éternel. Tu es déjà assez. Tu l'as toujours été. Et dans ce soupir, tu trouves enfin la paix.